Günaydınlar arkadaşlar. Bugün yeni bir gün ama ben yine aynı kıyafetlerleyim. Temizliğime devam etmek için kendimi şu anda zorluyorum. Dün şöyle biraz dünden bahsedeyim. Dün arkadaşlar hiçbir şey yapmadım. Yani şöyle ki önceki gün yaptığım salon temizliğinden aşırı derecede topuklarım ağrıyordu ve muhtemelen kendimi çok zorladığım için bir baş ağrısı vardı. Kafamda bir zonklama vardı. Biraz bekledim geçsin diye ama geçmedi. Geçmeyince böyle 2-3 saat bekledim tabii. Hani ilaç içmemek için direndim. Mentol taşı falan sürdüm. Ama bu ağrı benim bu göz kısımlarımdan gelen bir ağrı yani. Hani migren mi oluyor artık yoksa o tarz bir ağrı mı bilmiyorum açıkçası. Ama çok ağrıyordu. Sonrasında hiçbir şey yapmadım. Yani dedim ki yarın devam ederim. Çünkü bayağı bir saatte geçmişti. Hem edit yapmam gereken yani yarına yetiştirmem gereken bir videom da vardı. Bu sıralar internetimizde sıkıntı. Yani şöyle ki bir günde videoyu editlesem bir günde falan yükleniyor. Çok zor oluyor bu da. Normalde böyle yarım saatte falan yükleniyordu. Şurada bir iyileştirme çalışması mı internet bir şey yaptılar. Ondan sonra bozuldu gitti. Hiç güzel değil şu anda ve değiştirmeyi düşünüyoruz ama tarih olduğu için 2 senenin dolması gerekiyor. Böyle şimdi bu küçük odaya geldim. Allah'tan bir önceki yani salon kadar detaylı olmadığı için burası daha iyi olabilir ve yakın zamanda bunu zaten dip köşeyi temizlediğim için yine çok daha kolay olacak burasını temizlemek ve burada yaşanmadığı için duvarlarda öyle pislikler, çıkmayacak lekeler ya da izler falan yok. O yüzden burası daha kolay olacak diye düşünüyorum. Dediğim gibi şimdi geldim. Kendimi motive ediyorum. Odaya girdim. Eşyaları falan yine topladım buradan. Görüyorsunuz. Bunları çıkaracağım sadece. Halıyı kaldıracağım. Burada bir şey yok aslında arkadaşlar. Bu koltuğu sileceğim. Bu arada koltukları silmem için örtülerinin kuruması gerekiyor. Çünkü üzerine yine oturulduğu için hızlı bir şekilde kirlenecek. Sanırım koltuk temizliği yine yarına kaldı. Siyah olan yani salonun örtüleri kurumaya yaklaştı. Bunları yeni yıkadım. Biraz önce astım. O yüzden bunları daha kurumasına var. Şimdi camı falan açacağım. Biraz daha hızlı kurur diye havadan. Ama dediğim gibi burada çok bir iş olmadığı için daha hızlı biter diye düşünüyorum. Sadece konsolun içerisini temizleyeceğim. Ve şurası toplu değil. Orayı bir güzel toplayacağım şu köşeyi. Onun dışında burada çok bir iş yok arkadaşlar. O zaman başlıyorum. Yoksa başlayamayacağım.
aklıma geldi. Bir tane yorum gördüm. Sprey mop aldım. Paramı resmen çöpe attım şeklinde. Bakın şuraların nasıl parladığını görüyorsunuz. Yani ben o yoruma, bana yapılmamış bu arada. Bana değildi ama çok şaşırdım gerçekten. Çünkü ben sprey mopu aldığımdan beri bundan başka hiçbir şey kullanmıyorum. Bakın mesela şurada birazcık buğuluk var. Herhalde büyük ekranda gözükür diye düşünüyorum şu an. Ben göremiyorum küçük ekranla ama bakın. Bez mikrofiber olduğu için zaten tozu tutuyor. Asla diğer eski mesela dönerli şeyler var, viladalar var. Onlar gibi asla çöp bırakmıyor etrafta. Toz bırakmıyor. Yani zaten sprey olması da hani fıslatıyorsunuz ve siliyorsunuz. Yani parkenize zarar verecek kadar su da gelmiyor. Bakın ben yemin ediyorum yani başka hiçbir şeyle, ya başka hiçbir vilada tarzı bir şeyle, peçeteyle falan demin sildim tabii ki yerleri de, o fazla tozu almak içindi. Yani duvarları sileceğim, bez falan da tozlanmasın diye, ama onun dışında ya bunu aldığımdan beri yaklaşık olarak bir 5 ay olmuştur diye düşünüyorum. Videolarıma bakarım, tam hatırlayamıyorum şu anda ama bunu aldığımdan beri başka hiçbir şey kullanmıyorum yerleri silmeye. Aşırı derecede memnunum. Daha önce nasıl görmedim diye kendime kızıyorum yani böyle bir şeyi. Çünkü ben mop, yeni çıkan moplar var biliyorsunuz. Onlardan arıyordum. Onlardan da birkaç kişi de benim gibi çeyiz zamanında çeyiz düzen kişilerden gördüğüm ve onların kullandığı kadarıyla çok hızlı bozuluyormuş. Onlar da hiç memnun kalmamışlar. Ondan alacaktım aslında ama almadım. Sonradan elimizde klasik Vilada olduğu için dedim ki şu anlıkta Vilada'm var zaten. En azından bozulunca falan alırım diye düşündüm. Ama yani sonra bu sprey mopları gördüm. İyi ki almışım dediğim ürünlerden kesinlikle bayılıyorum. Yani bayıla bayıla kullanıyorum. Normalde yer silmeyi hiç sevmem ama bu sprey mopu sayesinde her gün yer silesim geliyor ve sildiğiniz yer o kadar güzel kokuyor ki. İçerisinde tabii yüzey temizleyici koydum ben. Yani fıslattığınız için hem etrafa çok güzel koku veriyor, hem de yerdeki sildiğiniz şeyler, zaten sildiğiniz yerler de çok güzel ve temiz kokuyor. Bilmiyorum, ben bayıldım yani. Şaşırdım beğenilmemesine. Yani beğenen çok fazla kişi gördüm. İlk defa bir beğenmeyen kişi gördüm. O da çok şaşırttı beni açıkçası. Bu arada duvarlarımın beyazlığı gerçekten çok güzel gözüküyorlar. Şuraya hatırlarsanız ben kahve dökmüştüm arkadaşlar. Hala çıkmadılar yani. Çıkmıyorlar. Orayı tekrardan bir cifleyeceğim. Yaptım ama olmadı. Buraları falan bembeyaz oldu. Şu çıkmayan birkaç yer var ama onlar duvarın derinmiş olması arkadaşlar. Yani duvardaki alçının çıkmış olması, yani pislik değil, çizik falan değil. Çiziklerin hepsini çıkardım. Şu an o kadar temiz gözüküyor ki gözüme, yoruluyorum ama gerçekten de değiyor yani.
Şimdi arkadaşlarım, burasının duvar temizliği tamamen bitti. Şöyle gösterebilirim. Burası karmakarışık, orayı görmeyin. Burayı da hemen bir temizledim. Cifledim lekeli yerlerini. Ondan sonrasında sirkeli suyla tekrardan bir geçtim. Buralarda bembeyaz oldu. Bu kısımlarda, arkalarda falan sürekli hani bir şey koyup aldığım için kara kara çizikler olmuştu. O yüzden şu anda bu duvar da bembeyaz geliyor bana. Tabii siz yakından görmediğiniz için belki size farklı gelmiyordur ama burasının duvarı tamamen bitti. Dedim ki hızlı hızlı yapayım. Hemen bu konsolun temizliğine geçeyim. Zaten konsol da bittikten sonra burada başka bir şey kalmayacak. Gördüğünüz gibi her yer pırıl pırıl. Sadece bir koltuğun silinmesi kalacak. Onları da herhalde yarın ya da öbür gün yaparım. Yani en sona kalmış olacak. Burada zaten oturmuyoruz. Oturma odasındakilerde, yani salondakilerde 15-20 dakikada kuruyorlar. O yüzden sıkıntı olmuyor yani. Sabahtan hemen silerim. Ne olur ne olmaz. Islak kalmasın. Sonrasında yine zaten devam ederim oturmaya. Bu arada ben yemek yemeyi unuttum arkadaşlar. Saatlerimiz 1:30 oldu. Karnım çok aç. Birkaç gündür sürekli temizlik böyle aklımda olduğu için unutuyorum yemek yemeyi. O yüzden şimdi biraz yemek yiyeceğim ve şarjımız bitti. Şarjı da takayım, biraz da olsun. Arkadaşlar selam. Bugün yine yeni bir gün. Temizlik işini böyle günlere, zamana yaymaya karar verdim arkadaşlar. Kendimi sıkıyorum. Boşu boşuna... Ay saçımı da düzeltemedim. Boşu boşuna zorluyorum. Yani buradayım zaten, evdeyim. Kaçan ya da kovalayan yok. O yüzden biraz daha zamana yaymaya karar verdim. Bugün yeni bir gün. Dediğim gibi dün her yeri, saçım mı bu? Şuradaki kablo. Saç olarak görüyorum onu. İçerisini, küçük odayı dün temizledim. Bir güzel. Her yerini temizledim. Zaten gördünüz. Sadece konsol kaldı. Konsola şimdi içerisini boşaltacağım. Ondan sonra bir güzel süpüreceğim. Sileceğim. Tozlarını alıp tekrar yerleştireceğim içerisine. Bu daha kısa sürecek tabii bugün. Sadece işim o olduğu için. Yani o odada şu anda tek işim o. Ondan sonrasında zaten yatak odasına geçerim ama yatak odasına bugün geçmeyebilirim. Ve banyo var sonra ve mutfak var. Ya böyle hani kendimi zorlamanın bir manası olmadığını düşündüm açıkçası. Gerçekten de öyle yani. Kim gelecek insan yok, bir şey yok. Ben sadece kış temizliği yapıyorum yani kendi evim için, kendim için. Neyse ki markete bir çıkayım dedim arkadaşlar. Bir yürüyüş yapayım. Uzun zamandır hiç dışarı çıkmıyorum. Markete falan gidiyoruz ama arabayla gidiyoruz. Şurada biliyorsunuz yakınımda Hakmar var. Oraya gittim. Şöyle sirke indirime girmişti. Beyaz sirke bu arada bu. 4 liraya düşmüştüm. Dedim ki zaten şu anda çok kullanıyorum. Daha koltuklarımı falan sileceğim. Gerçi Arap sabunuyla sileceğim onu. Beyaz sirke de biraz katarım. Şöyle 2 tane sirke aldım. Bu aralar temizlikte çünkü beyaz sirkeyi çok kullanıyorum. Hatta diğeri bitmek üzere. Onu da bayağı bir pahalıya almıştım ben yani. 15 lira falandı. Aynı bu büyüklükte. Bu kaç kilo oluyor? 2 kilo mu oluyor? Aynen 2 litresi 15 lira falan almıştım. Onu çok pahalıya almıştım. Bu 4 liraya düşmüştü. Hemen aldım. Şu anda hala Akbar'da bir sürü var. Bu Nevba markasının 4 liraya düşmüştü. Gerçekten çok iyi fiyat. Şöyle kuş yemi aldım. Mavişle pamuk için. Tuzum az kalmıştı arkadaşlar. Şöyle bir tuz aldım. Şu anlık başka bir ihtiyacım yok. Olursa dedim ki tekrardan çıkarım. Bu kadar aldıklarım. Bir de şu Maybelline'in Face Studio Highlighter'ı var arkadaşlar. Bunu gördüm. Yani uzun zamandır görüyorum aslında. 25 liraya satılıyordu. Sanırım internet üzerinde de 25 lira ama burada çok böyle makyaj malzemeleri alınmıyor. Hatta Maybelline'in bir tane rimeli vardı. Satışta değilmiş. Satışta olsaydı onu da alacaktım. Bu da 15 liraya düşmüş. Dediğim gibi burada çok böyle makyaj malzemeleri falan çok alınmıyor. Aslında highlighter'ı da yeni almıştım ben. Wet n Wild markasının sanırım. Ama bu Maybelline'inkini de denemek istedim. Bakalım, Swimmer Highlighter diyor. Herhalde Swimmer dediğine göre suya falan mı dayanıklı? Bakacağım arkadaşlar. Sizinle birlikte zaten denerim. Şu anda temizlik şeyinde olduğum için böyle çok bir makyaj yapmıyorum. Sadece şöyle biraz eyeliner ve rimel sürüyorum. Biraz daha canlı gözükeyim diye. Bu arada mutfağımın üstü şöyle dağınık. Hakan yine her akşam olduğu gibi ben her yeri topladıktan sonra patlamış mısır istedi. Elimi falan yıkadım bu arada.
Maybelline'in ürünleri normalde genelde güzel oluyor arkadaşlar. Şöyle biraz elime sürdüm, görünecek mi bilmiyorum ama parlaklığı iyi aslında. Tamam, yüzüme süreyim. Yüzüm de mi parlak şu an acaba? Küçük ekrandan da hiç gözükmüyor gerçekten ya. Şu telefondan bakayım. Evet, yani buraya göre biraz parlaklık vermiş arkadaşlar ama yani tabii daha makyajla daha çok, yani düzgün bir makyajla daha kendini gösterebilir diye düşünüyorum. Burnuma süreyim, daha net belli olabilir ya, yükseklik olduğu için. Böyle. Güzeldir diye düşünüyorum arkadaşlar. Maybelline'in ürünleri genelde güzel oluyor, kötü olmuyor. Bir de bu Face Studio serisinin birçok şeyini zaten çok beğeniyorlar. O yüzden bundan bir denemek istedim. Aldım. Zaten highlighter çok uzun giden bir şey değil. Dediğim gibi yeni Wet n Wild markasında var ve Proxy'den de almıştım 2 tane. Onları da var. Artık bir ömür herhalde highlighter almam diye düşünüyorum. Neyse, şimdi ben temizliğime, konsolumun temizliğine devam ediyorum arkadaşlar. Hadi temizliğe devam. Devam edelim dedim ama şu üzerinden 2 saat geçti. Ben öyle bir keyif yaptım ki sormayın. Bu arada örtülerimin çoğu kurudu. Yani artık bugüne yetişmezse yarına koltukları kesin sileceğim. Bu kırmızının bir tane daha var biliyorsunuz. O henüz kurumamış. Sadece o kaldı. Diğer grilerin hepsi, yani salonunkiler kurumuş. Burada temizlik malzemelerim var. Şimdi bu bana lazım. Bunu alıyorum. Buraya kurdum tezgahımı arkadaşlar. Bayağıdır Müge Anlı'yı da izlemiyorum. Yaklaşık 1 ay olacak. Laptopumu da getirdim. Oradan da Müge Anlı'yı açarım. Sadece bu kaldı. Bunun kenarları falan hala ıslak, nemli. Yani yarına muhtemelen kesin kurur diye düşünüyorum. Zaten bununla birlikte aynı gün astığım çamaşırlar da hala net olarak kurumamış. Öbürü kurumuşsa muhtemelen salon daha güneş aldığı için arkadaşlar orada daha hızlı kuruyor. Burada daha yavaş kuruyor. Şimdi konsolumun içine geçeceğim. Biliyorsunuz ki konsolumun içerisini temizleyeceğim. O zaman şimdi ben hemen başlıyorum. Artık bu işte bitsin istiyorum. Burası şu an çok karışık arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim, bulduğumu atıyordum vallahi buraya. O yüzden buradan nasıl çıkacağım gerçekten hiçbir fikrim yok. Ama mecbur yapacağız. Bakalım, tozlanmıştır çünkü iç kesin. Bayağıdır silmiyorum yani. Arkadaşlar diğer yer bitti. Buraları size göstermeye gerçekten utanıyorum ama gösteriyorum yani. Gerçekten bunların çoğu Hakan'ın arkadaşlar. Yani benim burada
Tek olan şeylerim şu kahve fincanlarım. Onlar bile altta kalmışlar, yani orada kaybolmuşlar resmen. Diğer yeri düzenledim. Düzenleyebildiğim kadar. Çünkü çok eşya olduğu için düzenlemem de sıkıntı oluyor. Yani hani böyle nizami bir düzen olmuyor, yapılamıyor yani. Şimdi şurada şu telefonlar var. Bunları Hakan satıyordu arkadaşlar. Normal böyle kendisi ticaret yapıyordu. O yüzden böyle küçük telefonları var. Hani iş dışında ticaret yapıyordu. Hoşuna gidiyordu bu böyle şeylerle. Yani bir şeylerle ilgilenmek hoşuna gidiyor Hakan'ın. O yüzden böyle telefonlar alıp satıyordu. Şimdi ezan da okunuyor arkadaşlar. Ben devam edeyim. Siz de burayı hızlandırılmış izleyin. Temizlemeyi birazcık devam ediyorum. Yani bayağı şu anda çok düzenli gözüküyor ama her şey koyunca yine düzen bozulacak, göreceksiniz. Şöyle çeyizim için annemin yapmış ve almış olduğu şeyler vardı. Tespihlik bu da. Böyle bunun kendisi yaptı yanlış hatırlamıyorsam annem. Misafir için, kendimiz için seccadelerim falan vardı. Onları buraya koyuyorum çünkü biri geldiğinde bazanın altından ya da yatağın altından çıkarmak çok zor oluyor. Onlar böyle elimin altında bir yerde dursun istiyorum. O yüzden onları buraya dizmiştim. Böyle yine çok iyi de olmasa bir düzen oluşturmuştum arkadaşlar. Birkaç tane daha şey var. Onları da buradan çıkaracağım. Mesela bir kutuda, şu kutuda buraya eve girdiğimizde ampuller vardı. Hepsi sarı. O ampulleri yanlış aldığımız ampuller. Hepsi sarı olduğu için onları kullanmıyorum. Beyaz, ben çok böyle loş ortamı seven bir insan değilim. Bana bayık geliyor, yani böyle kasvetli geliyor. Sevmiyorum sarı ortamı. O yüzden onu kullanmıyorum arkadaşlar. O yüzden değiştirmiştik biz de. Bütün şeyleri beyaz yapmıştık. İçerisinde de sarı ampuller var. Yine lazım olur bir gün. İhtiyacımız olur diye tabii ki onları da atmıyoruz. Sonra yine erkek için takkelerim vardı. Bunları da şeyin içine sarmış annem. Açınca birden fırlayıverdiler. Şöyle tespihleri de yine tespihliğin içine koyayım ki bulmam kolay olsun. Ben devam ediyorum. Burayı yine en son zaten bir toplu olarak göstereceğim arkadaşlar düzenini. Şimdi size şurayı göstermek istiyorum arkadaşlar. Aslında burası şu anda çok karışık durduğuna bakmayın. Aradığım ve bulamadığım bir sürü şey buldum arkadaşlar. Bakın şu salon için bez istiyordum, çekmecenin içerisine sermeye. Şimdi onu ölçüden alıp bu bezi koyacağım içerisine. 2 tane aldığımı, varlığını biliyorum. O gün aradım hatta ama bulamadım. Buradaymış. En azından bunu da bulmuş oldum. Çok iyi oldu. Şöyle benim suplalarım vardı. Bunları unutmuşum arkadaşlar. Ben bunu Touch'tan mı? Pierre Cardin'den mi ne almıştım? Linens'ten almışım. Touch sitesinden almıştım ama Linens'inki gelmiş. Yani Linens markası diyeyim. Sonra bu sehpaları kapladığım şeyin biliyorsunuz devamı burada duruyor böyle.
Ondan sonrasında şuraya bir tane kaşık düşmüş. O kaşığı da yerine koyayım. Şurada bir tane şu gördüğünüz tripodun ağzı ve ondan 2 tane daha var. Onu burada olduğunu varlığını bilmediğim için yine almıştım. Sonra şurada Hakan iş yerinden getirdiğim maskeler vardı. O maskeleri oradan alacağım. Maskelerin yanına koyacağım. Zaten onlar kullanılmıyor. Belki onları atarım bile. Belli olmaz. Şurada faturalar falan var. Trendyol'dan yaptığım alışverişin daha önce yaptığım alışverişin faturaları. Eğer bir sıkıntı olur değiştirmem, iade etmem gerekirse diye 15 gün süresince tutayım dedim. Zaten bunlar falan çöp arkadaşlar. Şimdi hemen burayı bir toplayayım. Vallahi dolap da bitti. İşim yavaş yavaş bitiyor, çok iyi. Şimdi arkadaşlarım bu odamda çok şükür ki bitti. Hem konsolun üstünü hem içini her yerini çok güzel bir şekilde temizledim. Size konsolun içerisinde göstereyim. Bu da yeni düzeni. Şöyle söyleyebilirim arkadaşlar. Şu an aşırı düzenli durmuyor maalesef. Ama bu kadar eşyayla ve bu kadar yerle gerçekten yapabileceğim mükemmel düzen budur yani. Daha başka imkansız yapmam. Çünkü yerim yok. Yani ürünlerim var. Hatta daha öncesinde de çok söylemiştim bunu. Kuplarım var. Daha 3 model kupum var. Onları çıkartamıyorum bile. Çünkü koyabilecek bir yerim yok. Bu aldığım mesela Elsia serisi. Bunları mesela o zaman almış olsaydım tekrardan bu tarz kupların en azından diğer modellerini almazdım. Ama yani insan işte heves ediyor çeyiz zamanında. Yani bana sorarsanız şimdi çeyiz düzecek arkadaşlar vardır ve benim videolarım çeyizde izlenmeye başladığı için bunu kesinlikle söyleyebilirim. Lazım olmayan hiçbir şeyi almayın. Çünkü evler artık küçük yapılıyor. Yani hani eğer eviniz belliyse ona göre alın. Yeni evler artık küçük yapıldığı için sığma gerçekten çok sıkıntı. Şimdi burada arkadaşlar önce bu Elsia serisinin ayaklı kupları falan bunlar şeydi. Nasıl söyleyeyim? Kutularıyla birlikte duruyorlardı. Gördünüz. O zaman ben burayı zaten temizleyeceğim diye hiç açmadım. Direkt öyle koymuştum. Buradaki eşyaların sadece tozlarını aldım. Zaten buradan çıkardıktan sonra önce yıkayıp sonra kullanıyorum. Sonra yıkayıp tekrar yerlerine koyuyorum. O nedenle hani bunların temizlenmeye, yıkanmaya ihtiyacı yok. Tozlu bile değillerdi. Çünkü bayağı kullanırken zaten temiz kullanıyorum. Yıkayıp yerine koyduğum için. Bu kahvaltı takımlarımı da misafir geldiğinde kullanıyorum. Zaten yemek kısmı olanları içeride. Yani mutfakta bir rafım vardı. Onları oraya koydum. Buradan gidip gelmek olmasın diye. Sadece bardakları, fincanları burada. Bu yemek takımım. Şuradaki yemek takımımın fincanları zaten. Şunlar çok gereksiz arkadaşlar ya. Olmasaydı çok iyi olurdu ama varlar. Bunlar Elsia serisinin Paşa Bahçe'nin yeni aldığım ayaklı kupları biliyorsunuz zaten. Görmüştünüz. Bunlar yine bu kahvaltı setlerimin fincanları ve yine yemek takımımın fincan altları diyeyim. Bunlar tatlı kuplarım. Tatlı kuplarımın da burada olması çok iyi arkadaşlar. Çünkü benim elimin altında olması gerekiyor. Şöyle ki tatlı yaptığımda bunları mesela çok kullanıyorum. Çünkü şu anda bunlar elimde ve açıklar. O yüzden direkt bunları kullanıyorum. Elimin altında olması önemli. Yani kutulara koy, oradan çıkar, tekrar gazeteyle kutulara koy, kutuyu sıkıştır bilmem ne falan çok zor oluyor. Böyle açık durması benim işime geliyor açıkçası. Burası da yemek takımı, dediğim gibi misafirim geldiğinde zaten kullandığım yemek takımlarım. Bunlar da elimin altında. Yani bu düzen benim için şu anda muazzam. Yapabileceğim en iyi düzen bence. Yani elimde olsa daha güzel, daha düzenli olsun isterim arkadaşlar. Ama elimden ve yerimden bu kadar geliyor. Yapabileceğim bir şey yok. Umarım siz de beğenirsiniz. Şimdi yan tarafa geçeyim. Diğer kapağa geçtiğimde ise burada yan tarafta duran ilaçlarım vardı. Onları bu tarafa getirdim. Yan tarafta hiç yemek takımları dışında bir şey kalmadı gördüğünüz gibi. Burada sözümde kullandığım tepsim var. Aslında bir tanesinin içi boş. Şu boş. Onunki masanın üstünde biliyorsunuz ki. Şurada yine bir sunumluk keklik var. Katlı keklik var. Burada tencerelerim var. Bu tencereleri yani bu takımı kullanmıyorum arkadaşlar şu an. Çünkü elimdeki takımlar bana gayet yetiyor. Bir tane küçük olarak A101'den almıştım. Has Cevher markasının. Çok güzeller ama şu an ihtiyacım olmadığı için kullanmıyorum. Tabii ki biri geldiğinde, kalabalık olduğunda, ihtiyacım olduğunda kullanıyorum. Burada onun pilav tenceresi var bunların. Burada da büyük tenceresi var. Ama dediğim gibi şu anda kullanmıyorum. İhtiyacım yok. Burayı da yine
işte misafirler geldiğinde seccadelerim burada kalsın. Hani elimin altında dursun, hemen hızlıca alabileyim diye bu seccadeleri buraya koydum. Erkekler için takke var, işte tesbihler falan var. Burada da etekler var arkadaşlar. Eğer pantolonlu biri etek giymek isterse diye hemen eteği de çıkartıp verebileyim diye. Burada da normal günlük çatal bıçak setlerimin kutusu bu. Boş aslında bu da. Bunun içerisine de aslında bir şey konulabilir. Hani bu şekilde saklanabilir. Ama şimdilik kalsın. Yani gerçi günlük kullanıyorum, yani bunun içine tekrar geri koymam ama yani herhangi bir taşınma durumunda arkadaşlar bazı kutuları atmayayım dedim. Ama sonra yine hepsini atıyorum zaten. Burası da böyle oldu. Bence gayet düzenli oldu. En azından bir önceki haline göre şu an her şey elimin altında ve rahatlıkla alınabilir durumda. Önceki çok karışıktı. Diğerlerini de lazım olacak şekilde başka yerlere koydum. Hani onların durabileceği bir yere koydum. Çünkü ona benzer şeyler yine o dolaplarda duruyor. Burasını da biliyorsunuz zaten, telefonlarım da yerde kalmış. Burası da böyle arkadaşlar ve bitti. Bu arada dün ben şurayı da temizleyeyim, şurayı da temizleyeyim diye derken şu duvarı ve şu duvarı da sildim. Şu kısımları sildim yani. Şimdi koridorda sadece bu duvar kalmıştı. Ufaktan hatta size göstereyim. Siz şimdi uzaktan görmediğiniz için hani benim duvarı silmem belki size anlamsız geliyor olabilir. Ama ve lakin bakın şu tarz çizikler var arkadaşlar. Şu tarz kararmalar var. Duvarlarda hep. Muhtemelen bir şeyler taşınırken falan değilmiş şeyler. Yani bunlar siz tabii uzaktan ya da kameradan çok net bir şekilde göremediğiniz için bak buralarda yine izler var, siyah siyah. Aynı şekilde aşağılarda da var. Size anlamsız geliyor olabilir ama bunlar yakından aşırı derece gözüküyor. Yani benim her gün gözüme çarpıyordu. O nedenle dedim ki bunları hemen bir sileyim. Zaten cifle çok hızlı bir şekilde çıkıyor ve mopla çok hızlı bir şekilde siliniyor. Sadece duvar silmede yatak odası kaldı. Onda da yine girişte yine eşya taşınırken muhtemelen çizilmiş yerler var. Çok bir şey kalmadı. Bitti sayılır. Ya sizinle arkadaşlar aslında bu tekrardan bir düzenlemek istiyorum. Çünkü düzenlenince yer açılıyor. Dolapların hepsinde gördüğüm bu. Bir telefonum daha yere düştü biraz önce. Dolapların hepsinde ben bunu gördüm. Daha düzenli koyduğumda daha da yer kaldı, yer açıldı. Çok iyi oldu. Bunları da aslında düzenlemek istiyorum sizinle birlikte ama bunun içerisi gerçekten beni korkutuyor. Böyle düzensiz şu an dolap olduğu için içerisi beni gerçekten çok korkutuyor ama bir şekilde bunu da yapmam lazım. Bakacağım artık. Şimdilik bitti arkadaşlar. Bu odam da bitmiş oldu. Artık bu videoyu da burada kapatıyorum. Yatak odasını da temizlerken yine tekrardan açacağım. O zaman bugünlük de size veda edeyim arkadaşlar. Ben her videomun altına artık link ekliyorum. Biliyorsunuz kullandığım şeyleri, ürünlerimi çok soruyorsunuz. Yemek takımlarımı, tencerelerimi özellikle çok soruluyor. Bunları size linkleyeceğim. Tencereler kalmış olabilir ama yemek takımlarım, benim aldığım yemek takımları şu anda yok arkadaşlar. Ama daha da güzelleri var. O yüzden onları linkliyor olacağım. Hatta tüm modelleri ben size link olarak koyayım. Karaca'dan aldım. Çok memnunum. Şu anlık bir sıkıntı yaşamadım. Bir sene oldu. Günlükleri de kullanıyorum. Misafirleri çok sık kullanmıyorum. Yalan söyleyemem ama şu anlık dediğim gibi memnunum. Bundan sonra aldığım her şeyin linkini zaten sizlere de vereceğim. Beni buraya kadar izlediyseniz ve videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.